Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ҫурхи ӑшӑ салам тусем, сывлӑх сунатпӑр пурне те. Ырӑ ир пултӑр хисеплӗ юлташсем, телекуракансем, ырӑ ир пултӑр Чӑваш Ен. Чунри ҫепӗҫ туйӑмпа, ӑшӑ, савӑк ӗмӗтпе пуҫлатпӑр эпир черетлӗ ир пулсан кӑларӑма. Куратӑр ӗнтӗ, эпир вӑраннӑ. Эсир вара тутлӑ тӗлӗксемпе сывпуллашса ҫӗнӗ куна ура ярса пусма хатӗр-и? Хатӗр пулмасан, паллах, хисеплӗ юлташсем, эпир яланхи пекех сирӗн кӑмӑла уҫма хатӗр. Черетлӗ ҫӗнӗ куна сирӗнпе пӗрле пуҫлаканӗсем вара паян эпир пулӑпӑр, Александр Арсентьев. Тата ҫавӑн пекех Юлия Адюкова. Паян вара пуш уйӑхӗн 16-мӗшӗ. Ҫавӑн пек. Ытлари кун. Пирӗнпе пӗрле паянах яланхи пекех хастар телекуракансем пуласса шанас килет манӑн. Ҫавӑнпа та хисеплӗ юлташсем ир-ирех эпир сире хаваслӑ кӑмӑл, туйӑм ҫеҫ сунатпӑр. Ҫӗнӗ куна хисеплӗ телекуракансем хӑвӑр пурнӑҫӑрти чи лайӑххи пулма шанӑҫ парӑр. Мӗнех, яланхи пекех ялана пусмасӑр эфира илемлӗ юрӑ кӑларма васкатпӑр. Александр Васильев юрлать сире валли. Чун юратнӑ хаклӑ ырӑ ҫыннӑм, эсӗ пирӗшти пекех таса. Сад пахчинчи сарӑ кайӑк манӑн пурӑн ӗмӗрех телей курса. Сад пахчинчи сарӑ кайӑк манӑн пурӑн ӗмӗрех телей курса. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Ҫепӗҫ сасӑ юхрӗ, шӑнкӑр, шӑнкӑр, тыткӑнларӗ илӗртсе чуна. Кам чӑтса тӑрать-ши савӑнмасӑр, пур тӑван та юратать сана. Кам чӑтса тӑрать-ши савӑнмасӑр, пур тӑван та юратать сана. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату тӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату тӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Сар хӗвел пек йӑлтӑр, йӑлтӑр кула, юрласа тӑма хистет пире. Эсӗ ылтӑн кӗмӗл тенӗ те хаклӑ, ҫакӑ тӗнчере пӗртен пӗри. Эсӗ ылтӑн кӗмӗл тенӗ те хаклӑ, ҫакӑ тӗнчере пӗртен пӗри. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, эсӗ чи пылак ҫырла тути тесе шӑрантарчӗ Александр Васильев. Саша пӗлетӗн, ҫак сӑмахсене итленӗ хыҫҫӑн хамӑн та ҫав тери пылак, тутлӑ ҫырла ҫиес килсе кайрӗ. Ну, халь хисеплӗ юлташсем, Юля, паянхи кун ҫырлине вара хӗлле те, ҫуркунне те, ҫулла та лавккара туянма май килет. Анчах та лавккаран туянни вӑл килте, пахчара, хамӑр тар тӑкса ҫитӗнтернине тивӗҫтереймест пулӗ-ха. Килӗшетӗп. Анчах та сӑмах май калас пулсассӑн, шӑпах ҫуркунне тухтӑрсем пире тӗрлӗ курӑкран, ҫырларан вӗретнӗ чей ӗҫме сӗнеҫҫӗ. Ҫак мел иммунитета ҫирӗплетессе шантараҫҫӗ вӗсем. Хамӑн пирки калас пулсассӑн эпӗ кашни ир, кашни каҫ, уйрӑмах ытларах кашни каҫ вот тӗрлӗ ҫырласемпеле, тӗрлӗ ӳсен-тӑрансемпеле, ну, симӗс чай ӗҫме тӑрӑшатӑп. Вӑл сывлӑха питӗ сиенлӗ тесе калас килет. Ирхине те вӑранма пулӑшать пулӗ вӑл. Ҫавӑн пек ирхине вӑранма пулӑшать. Эпӗ те ҫулла ҫырласене пуҫтаратӑп та сивӗ вырӑна сивӗтмӗшетӗп ӗнтӗ, шӑнтма хуратӑп. Хӗлле вара ҫавсене кӑларса чей ҫине ярса ҫапла тытма ӗҫме мӗн тери лайӑх-ҫке. Усӑллӑ та, техӗмлӗ те. Ҫавӑн пек. Паянхи эфирта вара хисеплӗ телекуракансем тата Саша манӑн тӑрисемпе тӑманасем ҫинчен калаҫас килет. Паллах, ҫутҫанталӑкри кайӑксем ҫинчен мар, ир тӑракан тата ирхине ҫывӑрма юратакан, анчах каҫпа ӗҫлеме кӑмӑллакан ҫынсем ҫинчен. Эппин, ҫак тема пирки хисеплӗ юлташсем калаҫатпӑр пулсассӑн ман санран пӗрремӗш ыйту ыйтса пӗлес килет. Эсӗ хӑвна тӑмана е тӑри патне ытларах ҫывӑхрах туятӑн? Чӑннипе калас пулсассӑн, куратӑн ӗнтӗ ирхи эфирта ларатӑп, апла пулсассӑн эпӗ тӑри пулӗ. Анчах та хӑш чухне ҫывӑрма та юрататӑп. Но юлашки кану кунӗсене илес пулсассӑн, темӗн манӑн ҫапларах кун йӗрки пулса кайрӗ. Ирхине канмалли кун пулсассӑн та ирех вӑранас килет. Темӗнле мана тухӑҫлӑ кун кӗтет пек. Ҫавӑнпа та эпӗ хама пӗр шутламасӑрах тӑри патне тӑри тесе шухӑшлатӑп ӗнтӗ. Эсӗ вара, Саша, хӑвна мӗнле шухӑшлатӑн? Тӗрӗссипе каласассӑн, паллах, эпӗ ир тӑма питӗ юрататӑп. Анне каланӑ сӑмахсем яланах ман асра. Мӗнле калаҫ-ха чӑваш халӑхӗсем? Ир тӑракан кайӑк тутӑ пулнӑ тесе калаҫҫӗ ӗнтӗ. Чӑнах та, ӗҫсем нумай вӑхӑт юлашки вӑхӑтра питӗ нумай манран, мӗнле каламалла ӗнтӗ, нумай ӗҫленӗ май ытларах халь ҫывӑрма тӑрӑшмастӑп ҫын пек ӗнтӗ. Анчах та, калӑпӑр, канмалли кунсенче хама вот вӑхӑт паратӑп кӑштах ҫывӑрса канмашкӑн. Ну, паянхи куна илсессӗн ытларах тӑри пуль тесе калас килет. Анчах та каҫхине те ҫывӑрманни пулать. Ӑнланмалла. Тата ҫапларах калаҫҫӗ, сӑмахран, эпир кашни кун ир тӑратпӑр, ир вӑранатпӑр. Ҫак ир вӑранни вырӑнне кану кунӗсенче кунӗпех ҫывӑрса ирттермелле мар, ку организмшӑн та сиенлӗ пулма пултарать. Сӑмахран, кашни кун эпир ир тӑрса пыратпӑр, пирӗн организм ҫакна хӑнӑхать. Канмалли кунсенче вара вуниккӗччен, пӗрреччен, кӑнтӑрлаччен ҫывӑрсассӑн ку лайӑх япала мар пуль тесе шухӑшлатӑп. Ӑсчахсем те тӑманасемпе тӑрисем пирки тӗрлӗ шухӑшсем калаҫҫӗ. Тӑрисем пӗлетӗн-и, ушкӑнпа лайӑхрах ӗҫлеме кӑмӑллаҫҫӗ иккен. Тӑманасем вара ытларах ҫӗнӗ мыскарасемпе авантюрӑсем патне туртӑнаҫҫӗ. Вӗсем ытларах пӗчченлӗхе кӑмӑллаҫҫӗ. Тӑришӗн туслӑх пӗрремӗш вырӑнта. Вӑл кирек мӗнле ҫынпа та пӗр чӗлхе тупма пултарать. Ҫак лайӑх енсем вӗсене ӗҫре те пулӑшсах пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпах тӑрисем нумай чухне ытти ҫынсене ертсе пыраҫҫӗ. Хронотипла ҫынсем тӑрипе тӑмана танлаштарас пулсассӑн тӑмана пӗлекене ӑслӑрах теҫҫӗ. Ку питӗ интереслӗ шухӑш пек туйӑнать. Ну, хам пирки каласассӑн, Юля, пӗлетӗн-и, ир тӑмасассӑн, калӑпӑр, пӗр тӑххӑр вуннӑсенче тӑрсассӑн ман шутпа кун ахалех иртсе кайнӑ пек туйӑнать. Ҫавӑнпа та иртерех вӑранни ман шутпа вӑл хӑвӑрт вӑхӑтӗнче ӗҫсене туса пыни. Ҫавӑнпа та вот ир тӑрсассӑн ман шутпа тем тесен те аван тесе калас килет. Ахальтен каламасть вӗт-ха тӗрлӗ пуян ҫынсем калапӑр ӗнтӗ. Ҫав ман шутпа ир тӑракан кайӑк тутӑ пулнӑ тесе ман шутпа пуян ҫынсемех каланӑ пуль тесе калас килет. Интереслӗ. Анчах хӑш чухне санпа килӗшес килмест хӑш чухне каҫхине те тухӑҫлӑ ӗҫлеме пулать. Сӑмахран, килте эсӗ пысӑк ҫемьере пурӑнатӑн. Ҫын нумай килте. Пурте ҫывӑрма выртаҫҫӗ те лӑпкӑ, шӑп-шӑпӑрт никам та сана кансӗрлемест. Эсӗ лап-лайӑхах ӗҫлетӗн. Унпа та килӗшетӗп. Ҫапларах тӗрлӗ шухӑшсем ҫуралаҫҫӗ эфирта. Юлашки вӑхӑтра вара ӑсчахсем ҫак хронотипла ҫынсене танлаштарнӑ чухне кӑвакарчӑнсене те уйӑраҫҫӗ. Кӑвакарчӑнсем вара, сӑмахран, будильник сассипе ирхине ҫичӗ сехетре тӑраҫҫӗ. Вӗсем хӑйсене кун тӑршшӗпех лайӑх туяҫҫӗ. Ума лартнӑ тӗллевӗсене. Ирхине те, каҫпа та ҫак тӗллевсене лайӑх пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ иккен. Вӗсем каҫхине 10-11 сехетре ҫывӑрма выртаҫҫӗ, анчах та ҫак вӑхӑтра та мӗн те пулсассӑн, мӗнле те пулсассӑн ӗҫ тума пултараҫҫӗ. Вот ҫапларах хисеплӗ телекуракансем. Эсир вара хрнатикпа ҫынсене танлаштарас пулсассӑн хӑвӑра хӑш енне кӗртме пултаратӑр? Эсир ирхине ир вӑрататӑр-и е ҫывӑрма кӑмӑллатӑр? Тата хушса калас килет, ӑсчахсем, эс мӗнле ӑсчахсем каланӑ тӑрӑх, ир ҫывӑрма выртни вӑл сывлӑха та питӗ усӑллӑ тесе калас килет. 10, 11, 12. Ҫапла. Ҫав вӑхӑтсем питӗ усӑллӑ. Сахалтан та сакӑр сехет ҫывӑрмалла тенӗ пек астӑватӑп эпӗ. Ҫавӑн пек ҫавна шута илмелле. Анчах та хӑш чухне сакӑр сехет мар, 4-5 сехет ҫывӑрни те пулать. Пулать, ҫавӑн пек. Мӗне хисеплӗ телекуракансем, эсир яланхиллех пирӗн калаҫӑва хутшӑнма пултаратӑр. Эпир сире чӗнетпӗр, хастартарах пулӑр тетпӗр. Аса илтеретпӗр, эпир тӳрӗ эфирта ӗҫлетпӗр, пирӗнпе ҫыхӑнмалли мелӗ вӑл интернет уҫлӑхӗ. ВКонтакте социаллӑ сете кӗрсе Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнне шыраса тупмалла. Унти юлашки пост айне комментари ҫырса хӑвармалла. Кун валли сире вӑхӑтне те паратпӑр. Унччен вара паянхи кун мӗнлерех пулӑмсемпе халӑх асӗнче юлнине пӗлетпӗр. Пӗтӗм тӗнчери социаллӑ ӗҫ кунӗ. Раҫҫейре шалти ӗҫсен органӗсен экономика хӑрушсӑрлӑхӗн уйрӑмӗсен кунӗ. 1925 ҫулта Капкӑн журналӑн пӗрремӗш номерӗ пичетленсе тухнӑ. 1966 ҫулта Чӑвашран тухнӑ профессилле революционера Тимофей Кривова социализм ӗҫӗн паттӑрӗ ятпа чысланӑ. Шупашкарти пӗр урама ун ятне хунӑ. 2010 ҫулта Ҫӗнӗ Шупашкарти Кӑйкӑр хоккей ушкӑнӗ Америкӑри студентсен ушкӑнӗпе юлташла икӗ ӑмӑрту ирттернӗ. Сӑмах май, Америка хоккейҫисем Вирджиния штатӗнчен пулнӑ. Тутарстанри Пӑва тӑрӑхӗнчи Пӳркелӗнче ҫыравҫӑ, фольклорҫӑ, этнограф Иван Юркин ҫуралнӑ. Пушкӑртстанри Пишпӳлек тӑрӑхӗнчи Йӑлпӑлакра проза ӑсти, драматург, сӑвӑҫ Ираида Нарс кун ҫути курнӑ. Трак енри Карайра спортҫӑ ҫӑмӑл атлетика енӗпе тӗнче шайӗнчи спорт маҫтӑрӗ, хӑвӑрт утассипе Совет Союзӗн чемпионӗ Анатолий Григорьев ҫут тӗнчене килнӗ. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Килтӗшре ҫӑмӑл атлетика енӗпе Совет Союзӗн тава тивӗҫлӗ спорт маҫтӑрӗ, Совет Союзӗн, Европӑн тата тӗнчен хӑвӑрт утассипе тата ҫурма марафон чупассипе чемпионӗ, рекордсменӗ Алина Иванова кун ҫути курнӑ. Паянхи кун ҫут тӗнчене килнӗ мӗнпур ҫынна та ҫуралнӑ кун ячӗпе саламласа хӑварас килет сире ӑнӑҫусем сунатпӑр. Кашни самантпа хӗпӗртесе пурӑнмалла пултӑрччӗ сирӗн. Ҫавӑн пек пурне те сывлӑх ҫеҫ сунатпӑр чун-чӗререн. Чи кирли кашни куна хаваслӑ йӑл-кулӑпа пуҫлама пӗлни. Хисеплӗ телекуракансем ҫакна шута илсе эсир те енчен те халӗ сӳрӗк кӑмӑлпа ларатӑр пулсассӑн йӑл-кулӑр. Йӑл кулсассӑн пӗтӗмпех аван пулать, паянхи кунӗ те аван иртет. Мӗнех, ҫӑлтӑрсем вара пире паян мӗн сӗнеҫҫӗ-ши? Мӗнлерех ҫынсене вӗсем ӑнӑҫу сунаҫҫӗ-ши? Тӑманансене е ирхи тӑрисене? Эппин, ҫак хутрах паллашатпӑр. Пӗлетпӗр, халех ҫӑлтӑрсен канаш сӗнӗвӗпе паллашатпӑр. Сурӑхсене ҫӑлтӑрсем паян лайӑх кун пулать тесе шантараҫҫӗ. Спортпа паянхи кун ытлашши туслӑ пулма кирлӗ мар. Хусканусемпе те асӑрхануллӑрах пулӑр. Сирӗн сывлӑх хавшама пултарать. Вӑкӑрсем паян пурне те канашсем параҫҫӗ. Пӗрисене сывлӑх пирки, теприсене вара юрату пирки. Анчах та ҫынсене ӑс парса лариччен малтан хӑвӑра сӑнама тӑрӑшӑр. Йӗкӗрешсенче паянхи кун начар шухӑшсем чылай. Тавлашуллӑ самантсем сире шырасах тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫӑлтӑрсем усал шухӑшсенчен тасалма спортзала кайма сӗнеҫҫӗ. Раксем паян хӑйсене ӗнер ҫеҫ ҫуралнӑ пек туяҫҫӗ. Тӗлӗнме ан хӑрӑр, хӑвӑра ача пек тыткалама та ан именӗр. Укҫа-тенкӗ енчен вара тимлӗрех пулӑр. Арӑслансен ӗҫтешсемпе калаҫнӑ чухне асӑрхануллӑрах пулмалла. Бизнесменсен ӗҫӗсем паян ӑнсах пымӗҫ, анчах та хуйха ӳкме кирлӗ мар. Савнипе вара килӗштеретӗр. Хӗрсем, эсир паян ҫӗнӗ япаласем туянма шутланӑ пулсан асӑрхануллӑрах пулӑр. Юлташ вара сире паян савӑнӑҫлӑ хыпар пӗлтерет. Эсир вара ҫакӑн пирки каҫченех калаҫатӑр. Тарасасене ҫӑлтӑрсем йывӑр кун пуласси пирки систереҫҫӗ. Сире пысӑк тавлашу кӗтме пултарать. Палламан ҫынсемех ятлама пӑхаҫҫӗ. Урӑх ҫӗре пурӑнма куҫса кайма пултаратӑр. Скорпионсен паян ҫамрӑкланас кӑмӑл пысӑк пулать. Вӗсем вара ирех ҫак тӗллеве пурнӑҫлама шутлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫамрӑкланас шутпа илем салонне ҫул тытма пултараҫҫӗ. Ухӑҫӑсене пӗрре те вӑхӑт ҫитмест. Вӗсене пурнӑҫ питӗ хӑвӑрт шӑвать пек туйӑнать. Ҫынсемпе калаҫнӑ чухне лӑпкӑ пулӑр, хирӗҫӳсене хутшӑнма ан тӑрӑшӑр. Ту качакисене ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн курайман ҫынсем чылай. Вӗсем сирӗн валли йывӑрлӑхсем хатӗрлесех тӑраҫҫӗ. Анчах та паянхи кунччен мӗнле хастар пулнӑ, ҫавӑн пекех пулӑр. Шыв тӑкансен пурнӑҫӗнче паян нумай ҫӗнӗлӗхсем пулса иртеҫҫӗ. Пуҫлӑхпа тавлашуллӑ самант сиксе тухма пултарать. Хӑвӑр шухӑшӑрсене палӑртма хӑраса ан тӑрӑр. Пулӑсен сывлӑхне ҫирӗплетмелле. Сирӗн иммунитет хавшать. Тухтӑрпа канашласа илсен аван пулмалла. Эсир мӗн шутласа хуни паян йӑлтах пурнӑҫланать. Ну, мӗнех, ҫӑлтӑрсен канашсене вӗсене паянхи кӑна анӑҫлӑ пурнӑҫлама пулӑшасса шанас килет. Ҫавӑн пек хисеплӗ лорсем кӑларӑма маллатсатпӑр. Эсир, эсир янӑ комментарисене хаваспах каласа сире паллаштаратпӑр. Алина Николаева ҫырать пирӗн юратнӑ телекуракан. Салам яратпӑр Алина патне. Салам. Каҫпала часах выртмастӑп. Кӑнтӑрлаччен ҫывӑрмастӑп. Вӑрансассӑн ир-ирех Шухӑш пулӗ чиперех. Тӗрлӗ ӗҫ кӗтет умра, ҫурхи кунӗ урамра. Тӑри евӗр ирпеле, эп каллех сирӗнпеле. Хӑвӑртрах вӑранмалла, ҫӗн куна пуҫламалла. Ирхи ӗҫ мала каять, каҫхи каялла кусать. Кун пуҫлантӑр кулӑпа, хавас, ырӑ кӑмӑлпа, тет Алина. Мӗн тери хаваслӑ ҫакӑн пек сӑвӑ йӗркисене вулама. Ҫавӑн пек килӗшетпӗр. Малла комментарисене вулатпӑр. Татьяна ҫырнӑ. Салам, Юля тата Саша. Эпӗ хама ирхи тӑри тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен иререх вӑранатӑп. Ытларах чухне кантӑкран ӑшӑ хӗвел пайӑркисем ман пит ҫинче выляса мана вӑранма пулӑшни килӗшет. Мӗн тери аван ҫапла вӗт. Ачалӑхри вӑхӑтсем аса килетчӗҫ. Эпӗ те ирех вӑраннӑ чухне ман кантӑксем хӗвел тухӑҫ еннелле ытларах пӑхатчӗҫ. Хӗвел кантӑк кантӑк мӗнле каламалла витӗр ҫын пек пирӗн ҫине пӑхса ҫын пек вот как-то кӑмӑла питӗ ҫӗклесе яратчӗҫ. Питӗ аванччӗ вӑранма ирех. Малалла вулатпӑр. Ҫав вӑхӑтра йӑл кулса илетӗп те Тепӗр куна лайӑх кӑмӑлпа пуҫлатӑп. Ирхине ӗҫлени лайӑхрах пулӗ, каҫхине ҫыннӑн ҫывӑрса вӑй пухса ҫӗнӗ куна хатӗрленмелле. Пурне те ӑнӑҫлӑ кун сунатӑп. Ангелина Пулькина ҫырса пӗлтернӗ хӑйӗн шухӑшне. Ирхи ыр салам Юрий тата Саша тет. Сана Ангелина салам яратпӑр. Эпӗ хама тӑри тесе шутлатӑп. Ир-ирех тӑма тӑрӑшатӑп. Ирех тӑрсассӑн кун та урӑхла иртет. Пӗрремӗш хӗвел пайӑркисемпе вӑранса зарядка туни, тутлӑ ирхи апат пӗҫерсе ҫини питӗ кӑмӑллӑ. Хӑвна та ҫӑмӑлрах туятӑн, пур ӗҫе те алла илме пултаратӑн пек туйӑнать. Ӑнӑҫлӑ кун сире, тет Ангелина. Пурне те. Пурне те паянхи кун ӑнӑҫлӑ кун сунатпӑр. Тепӗр комментари вуласа пӗлтеретпӗр. Настя Сидорова ҫырнӑ. Салам ытларах. Ҫывӑрма май пулсассӑн эп ҫывӑратӑп. Пытармастӑп. Хӑш чухне пушшех те йывӑр тутлӑ ыйхӑран вӑранма. Ун пек ҫынсем те пур иккен. Анчах университетра мӑшӑрсем, ну тепӗр майлӑ каласассӑн парӑсем ӗнтӗ. Ирех пуҫланнӑран ир тӑма тиветех. Иккӗмӗш е виҫҫӗмӗш пара валли каймалла пулсан кӑшт ытларах тӗлӗрсе илме те май пур. Эп хама ирхи тӑри те каҫхи тӑмана тесе калаймастӑп. Ирхине тӑмалла пулсан тӑратӑп, анчах ирхине иккӗ-виҫҫӗччен лармастӑп, лараймастӑп, ӗҫсене каҫпа май пур таран маларах туса хума тӑрӑшатӑп. Мӗнлерех маттур пирӗн телекуракансем. Телекуравҫӑсем, вӗсем пире тӗрлӗ комментарисемпеле паянхи эфира пуянлатаҫҫӗ. Кунта ҫапларах пӗчӗк пӗтӗмлетӳ те тума пулать. Пирӗн телекуракансем хушшинчен те ытларах ир тӑма юратакансем, ир тӑракансем, тӑрисем. Ҫавӑн пек. Ҫак пӗтӗмлетӳ пӗр енчен вӑл тӗрӗс те, мӗншӗн тесессӗн ӑсчахсем пӗтӗмлетӳ тунӑ тӑрӑх ытларах иккен ҫӗр ҫинче тӑрисем пурӑнаҫҫӗ, апла пулсассӑн ир тӑма кӑмӑллакан ҫынсем. Ҫавӑн пек шутлатпӑр, паянхи эфира куракансем те ытларах тӑрисем пуль тесе. Пирӗн эфира пӑхакансем вӗсем яланах тӑрисем пулӗ-ха. Ҫавӑн пек. Мӗне, хисеплӗ телекуракансем сире тав сӑмахӗ калатпӑр пирӗнпе пӗрле ҫак эфира хаваслӑ ирттерме май тупнӑшӑн. Мӗнех, ҫак самантра эфира илемлӗ юрӑ кӑларатпӑр, вӑл сирӗн кӑмӑлӑра ҫӗклессе шанатпӑр. Мӗнле манӑн кӑмӑлсем тесе ыйтсассӑн юлташсем иккӗленмӗп шухӑшламӑп калӑп пӗлӗтре вӗсем эп пӗлместӗп мӗн тума тивӗҫ пултӑм-ши сана ҫунат патӑн илсе кайран илем кӳтӗн пурнӑҫа Эс вут ҫулам, эсӗ ҫиҫӗм, кала, ӑҫта эсӗ халиччен пулнӑ, ӑҫта телей санпа ҫеҫ туйрӑм, санпа эс манпа ҫеҫ телей тупӑн, манпа хӑвӑрт юхан-шыв эпӗ, кимми юрату тинӗсне юхчарӑнми, тӗксӗм пурнӑҫ хыҫра юлӗччӗ, хыҫра юрататӑп, юрататӑп, Шупашкар сана! Сана луман алӑмра, ҫут тӗнче пирӗн умра. Нимӗнрен те хӑрамастӑп, эсӗ пур халь ман ҫумра. Хавхаланӑ таратӑн эс, манӑн пурнӑҫ ман кӗтес. Юрату нихҫан та сӳнмӗ, эпӗ санӑн манӑн эс. Эс вут ҫулам, эсӗ ҫиҫӗм, кала, ӑҫта эсӗ халь пулнӑ, ӑҫта телее санпа ҫеҫ туйрӑм, санпа эс манпа ҫеҫ телей тупӑн, манпа хӑвӑрт юхан шыв эпӗ, тивми юрату тинӗсне юхчарӑнми, тӗксӗм пурнӑҫ хыҫра юлӗччӗ, хыҫра юрататӑп, юрататӑп сана. Халӗ вара пурте харсал ҫупар-ха. Эс вут ҫулӑм, эсӗ ҫиҫӗм, кала, ӑҫта эсӗ халь пулнӑ, ӑҫта телей санпа ҫеҫ туйрӑм, санпа эс манпа ҫеҫ телей тупӑн, манпа хӑвӑрт юхан-ши эпӗ, кимми юрату тинӗсне юхчарӑнми, тӗксӗм пурнӑҫ хыҫра юлӗччӗ, хыҫра юрататӑп, юрататӑп сана. Тепӗр хутчен ырӑ ир пултӑр тетпӗр хисеплӗ телекуракансем. Аса илтеретпӗр, эфирта ир пулсан кӑларӑм. Эсир пирӗнпе пӗрле сенкер экран ҫывӑхӗнчех пуль тетпӗр. Ҫавӑн пек сирӗнпе пӗрле Юля Дькова. Тата Александр Арсентьев. Кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче яланхиллех эпир хамӑрӑн калаҫӑва хисеплӗ, пултаруллӑ ҫынсемпе тӑсатпӑр. Мӗнех, пирӗн эфирта та ҫав тери пултаруллӑ хӗрарӑм, регионти кӗмӗл волонтерсен уйрӑмӗн хастарӗ Лариса Ивановна Мышева. Ырӑ ир пултӑр, Лариса Ивановна, мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмпа ҫитрӗр-ха эсир паян пирӗн тӗпеле? Ырӑ ир, ырӑ ир телекуравҫӑсене те. Эпӗ питӗ ырӑ та лайӑх кӑмӑлпа ҫитрӗм. Ирех вӑрантӑм, ҫанталӑкӗ лайӑх, кӑмӑл уҫӑ. Эпир паян тӗрлӗ хронотиплӑ ҫынсем ҫинчен калаҫрӑмӑр, тӑрисем ҫинчен тата тӑманасем ҫинчен. Эсир хӑвӑра тӑри е тӑмана тесе шутлатӑр? Эпӗ хама тӑри тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен эпӗ питӗ ир тӑма юрататӑп. Ирхи кайӑк яланах тутӑ пулнӑ тет. Ҫавӑнпа та эпӗ ир тӑракан хӗрарӑм. Ӑнланмалла апла пулсассӑн ир тӑни паллӑ ӗнтӗ. Паянхи эфира та ирех килсе ҫитрӗр эсир. Ҫапла. Мӗн авалтанах пӗчӗк ачана сӑпка, ватта, туя кирлӗ тесе каланӑ чӑвашсем. Анчах хальхи вӑхӑтра шур сухаллӑ ҫынсене ҫапла калани вырӑнлах та мар пулӗ тесе шухӑшлатпӑр. Вӗсем пурнӑҫпа пӑртанӑ та 21-мӗш ӗмӗрте те ҫитӗнӗвӗпе ырлӑхӗ ҫамрӑксенчен кая мар, хӑш чухне вӗсем ҫамрӑксенчен те ирттерме пултараҫҫӗ. Палӑртса хӑварас килет, Лариса Ивановна та регионти кӗмӗл волонтерсен уйрӑмӗн хастарӗ. Паянхи кӑларӑмра вара эпир кӗмӗл волонтерсем ҫинчен калаҫас терӗмӗр. Мӗн туса ӗҫлет-ха ҫак уйрӑм? Мӗнлерех ҫитӗнӳсем пур ҫак уйрӑмӑн паянхи кун тӗлне? Кӗмӗл волонтерсем те ҫамрӑксем пекех эпир питӗ активлӑ тӗрлӗ ҫӗрте те хутшӑнатпӑр, тӗрлӗ пуҫарусем пирӗн пур. Ак халӗ нумаях пулмасть Шупашкар хулинче виҫӗ ҫӗрте япаласен центрӗ уҫӑлчӗ. Унта калӑпӑр ӗнтӗ камӑн та пулсан ҫӗнӗ япала пулсан та тен пӗчӗкленсе кайнӑ. А ҫав вӑхӑтрах вӑл нумай ачаллӑ, япӑхрах пурӑнакан ҫынсене питӗ усӑллӑ пулӗ тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫав Шупашкарти модӑсен ҫуртӗнчи иккӗмӗш хутра энтузиаст урамӗнче 21-мӗш ҫуртра, унтан Питтер суту-илӳ ҫуртӗнче виҫҫӗмӗш хутра вырнаҫнӑ ҫак центрсем. Ҫав центрсенче нумай ачаллисем, ну, хӑйне япӑхрах туякан ҫынсем, ваттисем, ҫамрӑксем пӗр харӑсрах виҫӗ япала илме пултараҫҫӗ. Тӳлевсӗрех. Эпӗ шутлатӑп, ҫак питӗ кирлӗ япала. Ваттисен ытларах ӗнтӗ укҫи-тенки те, пенси те сахалрах пуль. Ҫавӑнпа та пирӗн пулӑшни усӑллӑ тесе шутлатӑп. Вӗсем апла пуласси тӳлевсӗрех ҫак япаласене илме пултараҫҫӗ? Пултараҫҫӗ, тӳлевсӗрех. Эпир ҫав вӑхӑтра хамӑрӑн ӗнтӗ ача-пӑчасен пӗчӗкленнӗ и пысӑк ҫынсен те, аслӑ ҫулти ҫынсем те хамӑра ытларах кирлӗ мар, кирлӗ мар тесе калас ҫук-ха ӗнтӗ. Юрӑхлӑ лайӑх япаласене кайса пама пултаратпӑр. Ҫав вӑхӑтра эсир те пултаратӑр кайса пама. Пулӑшма пултаратпӑр ваттисене, ҫамрӑксене. Питӗ лайӑх акци ку, ыркӑмӑллӑх акцийӗ. Мӗне хисеплӗ телекуракансем эсир те ҫак акцие хутшӑнма пултаратӑр. Енчен те сирӗн килте пӗчӗкленнӗ япаласем е эсир ҫак япаласене хальхи вӑхӑтра тӑхӑнмастӑр-и, усӑ курмастӑр-и, вӗсене ҫак ыркӑмӑллӑх акцине хутшӑнса волонтерсем патне ҫитерме пултаратӑр. Мӗнех, калаҫӑва мала тӑснӑ май ыйтса пӗлес килет, эсир ҫак ыр кӑмӑллӑх волонтерсен регионти уйрӑмне хӑҫан ҫитрӗр-ха, мӗнлерех майпа паллашрӑр-ха эсир ҫак уйрӑмпа? Ҫак уйрӑма кӗмӗл волонтерсен уйрӑмне центрне уҫса хуни 2019 ҫулта ҫеҫ пулсан та эпир унччен те маларах та ҫак юхӑма хамӑр тӗллӗн кашнийӗшӗ хӑй тӗллӗн ертсе пынӑ, тӗрлӗ ырӑ ӗҫсем тунӑ. Эпӗ те шкулта ӗҫленӗ май эпир ачасемпе республикӑри тӗрлӗ шкул-интернатсене, ваттисен ҫурчӗсене, ачасен ҫурчӗсене тухса ҫӳреттӗмӗр. Унсӑр пуҫне сусӑр ачасене тӗрлӗ енлӗ операцисем тунӑ вӑхӑтра укҫа пуҫтарма та пулӑшнӑ. Халь центр туса хунӑ та татах пӗрлештерчӗҫ ӗнтӗ пире. Пирӗн Шупашкар хулинче 55 ҫултан аслӑраххисем ӗнтӗ кӗмӗл волонтерсем 106 ҫын. 106 ҫитрӗмӗр, татах та ӳсессе шанатӑп. Ҫав вӑхӑтрах республикӑри районсенче те кӗмӗл волонтерсем питӗ активлӑ, питӗ вӑйлӑ ӗҫлесе карӗҫ. Ҫак самантра эпир кӗмӗл волонтерсен ӗҫӗ-хӗлӗпе экран ҫинче те паллашатпӑр. Кунта сӑн ӳкерчӗксем куратпӑр ӗнтӗ эсир тӗрлӗ акцисене хутшӑнатӑр, пур ӗҫре те хастар. Мӗн тери ыркӑмӑллӑх акцийӗ питӗ лайӑх-ҫке ҫак, ҫакӑн пек акцисем пурри. Тата малалла кайнӑ май ытларах ыйтса пӗлес килет, ҫирӗн ҫак уйрӑмра миҫе ҫулти ҫынсем, миҫе ҫулти хӗрарӑмсем тата... Ҫак уйрӑмра 55 ҫултан аслӑрах ҫынсем, хӗрарӑмсем, арҫынсем те пур. Нумай пулмасть ҫав Гузовские ращине эпир скандинав уттине утма кану кунсенче ҫӳре пуҫларӑмӑр, сывлӑхсене пӑртак ҫирӗплететпӗр. Унтан ҫавӑн пекех эпир театрсене ҫӳретпӗр. Нумаях пулмасть оперӑпа балет театрӗнче иртнӗ уйӑхра пулчӗ ӗнтӗ вӑл нарус уйӑхӗнче. Чӑваш музыкин эрни пулчӗ. Ҫавӑнта кайса куртӑмӑр. Пуҫтарӑнтӑмӑр та ҫав 10-15 ҫын пуҫтарӑнатпӑр, тухатпӑр, ҫӳретпӗр, канатпӑр та ӗҫлетпӗр ҫеҫ мар. Вӑхӑтне ӑҫтан тупатӑр-ха? Ӗҫлетӗр те ҫак ыркӑмӑллӑх акцисене те хутшӑнмалла. Ӗҫ хыҫҫӑн вӑхӑчӗ нумай-ҫке-ха. Ӗҫ хыҫҫӑн халӗ ача-пӑчасем пирӗн ӗнтӗ пысӑкланнӑ, хӑйсем тӗллӗн пурӑнаҫҫӗ. Эпир каҫсерен ҫав кану кунӗсенче яланах тухса ҫӳретпӗр ҫав вӑхӑтра тӗрлӗ форумсене те ҫӳреме тӑрӑшатпӑр. Эпӗ ӗнтӗ шкулта ӗҫленӗ май яланах тухса каяймастӑп. Пирӗн хушӑмӑртисем пур ӗнтӗ тӗрлӗ универсиадӑсенче те, олимп вӑййисенче те хутшӑннӑ ҫынсем ак экран ҫинче те куратӑр вӗсем пур. Виҫӗм ҫул пулчӗ пирӗн Шупашкар хулин 550 ҫул. Ҫавӑнпа та ҫӑвӗпех, ун чухне пирӗн отпуск, каникул вӑхӑчӗ, ҫӑвӗпех эпир тӗрлӗ уявсене тухрӑмӑр ҫамрӑксемпе тан. Унтан эп хам ӗнтӗ физкультура учителӗнче ӗҫленӗ май Шупашкарта иртекен тӗнче шайӗнчи, Раҫҫей шайӗнчи пӗр ӑмӑртуран та юлмастӑп, тухатӑп пулӑшма. Ҫав ӗнтӗ вӑл чун ыйтнипе, чӗререн, чунтан пулӑшма тухас килет. Мӗн хавхалантарать-ха ҫӳрет ҫакӑн пек ырӑ ӗҫсем тума?